자, 오늘 말씀의 제목은 종말을 대비하는 신앙인이란 제목입니다. Тема сегодняшнего слова – верующий, который готовится к концу. 종말은 누구에게나 반드시 옵니다. Конец в жизни каждого непременно настанет. 이제 이 종말은 크게 세 가지가 있죠. 개인적인 종말이 있고, 시대적인 종말이 있고, 우주적인 종말이 있습니다. И мы знаем, что есть три конца. Это личный конец, конец эпохи, конец Вселенной. 이제 개인적인 종말은 개인의 죽음이라고 할 수 있죠. 누구에게나 죽음은 반드시 온다는 겁니다. Личный конец – это смерть. Это значит, что однажды любой человек умрет. 그 히브리서 9장 27절에 말씀하기를 한 번 죽는 것은 사람에게 정한 것이요 이렇게 말하고 있어요. В Евреям 9:27 говорится, что человеку однажды положено умереть. 그러니까 안 죽으려고 몸부림치는 사람이 제일 바보예요. 왜냐? 죽음은 반드시 오게 돼 있다 이런 얘기입니다. Самый глупый человек – это тот человек, который прилагает все усилия, чтобы не умереть. Почему? Потому что смерть предопределена уже. 근데 그 이후에는 뭐가 있냐? 심판이 있다 이런 이야기를 하고 있습니다. А после этого суд. 두 번째는 시대적인 종말입니다. Второй конец – это конец эпохи. 시대는 영원하지 않습니다. Эта эпоха не вечная. 뭐 우리나라에도 고려, 백제, 신라 이런 나라들이 있었죠. 다 사라졌습니다. Вот, например, в Южной Корее были Корё, Пекте, Сила, такие династии. Все это пришло к концу. 뭐 조선이란 나라도 사라졌어요. Также такая страна, как Чосон, Древняя Корея, также пришла к концу. 옛날에 바벨론이란 나라도 아수리란 나라도 로마란 나라도 다 사라졌습니다. Вавилон, Ассирия, Рим, все исчезли. 아마 언젠가 지금 존재하는 나라들도 다 사라질 겁니다. И, скорее всего, страны, которые сейчас существуют, тоже однажды исчезнут. 그래서 한 나라가 한 500년쯤 되면 굉장히 오래 지속했다고 하는 것이요. 대부분 사라집니다. И об этом говорится, что вот если одна страна существовала на протяжении 500 лет, то, значит, это древняя такая страна, но исчезнет. 지금 우리가 살고 있는 이 시대도 언젠간 사라질 겁니다. Также эпоха, в которой мы сейчас живем, однажды исчезнет. 이게 시대의 종말입니다. Это конец эпохи. 그리고 우주적 종말이 있어요. И это конец Вселенной. 이건 하나님의 영원한 심판을 말하는 겁니다. Здесь говорится о вечном Божьем суде. 베드로후서 3장 9절에서 10절에는 이런 말씀이 있어요. А 2 Петра 3, 9, 10 говорится, 이것은 하나님이 약속한 날이라는 거예요. 그날은 반드시 온다는 거예요. говорится, что Бог обещал этот день, поэтому этот день непременно настанет. 우리가 알지 못하는 날에 오는 것이지 안 오는 건 아니다. 이런 얘기를 합니다. Мы не знаем всего лишь, когда этот день настанет, но этот день непременно настанет. 그런데 그날은 도둑처럼 온다. 이렇게 얘기합니다. И говорится, что этот день придет как тать ночью. 자, 그렇기 때문에 성경은 우리에게 이러한 종말의 신앙, 종말에 온다는 걸 알고 지금부터 깨어서 신앙생활을 잘해야 된다. 이 말씀하고 있어요. Поэтому Библия нам говорит, что мы должны знать о том, что настанет конец, и поэтому сейчас мы должны начинать бодрствовать. 예를 들면 종말은 반드시 오는데 그게 언제 올지 모를 뿐이에요. 그러나 대비하고 있으면 된다. 이렇게 얘기하고 있습니다. Конец непременно настанет. Мы всего лишь не знаем, когда это настанет, поэтому нам нужно подготовиться. 마태복음 25장 1절로 13절에 보면은 열 처녀의 비유 이야기가 나옵니다. Матфея 25, 1, 13, притча о 10 девах. 자, 열 처녀가 결혼을 했는데 그 중에 이제 아마 이제 그건 비유니까요. 이제 비유를 한 겁니다. 열 처녀가 결혼을 했는데 그 중에 5 처녀는 남편이 결혼한 남편 신랑이죠. 신랑이 올 날을 대비하고 이렇게 기름을 준비했고 5 처녀는 기름을 준비하지 않았다. 이런 얘기를 합니다.
В этой притче о 10 девах говорится, что вот 5 дев, они приготовили масло для того, чтобы встретить своего жениха, а 5 дев, они не приготовили масло. 기름을 준비했던 5처녀는 신랑이 왔을 때 당황하지 않고 그날 그 신랑을 잘 맞이했다 이런 말로 종말에 대한 이야기를 비유로 한 겁니다. И, значит, в этой притче говорится, что вот 5 дев, которые приготовили масло, они, когда пришел жених, они смогли его хорошо встретить, не растерявшись. И здесь говорится о конце света. 그래서 예수님은 준비된 사람은 문제가 안 된다 이런 얘기예요. И поэтому Иисус говорит, что для человека, который подготовился, нет никаких проблем. 그러니까 영원한 생명을 준비해 놓고 있으라는 얘기예요. Здесь говорится о том, что мы должны подготовиться к вечной жизни. 요한복음 11장 25절 26절에는 이런 말씀이 있습니다. От Иоанна 11:15. 예수께서 이르시되 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라. Иисус сказал, что я есть воскресение, жизнь и воскресение, и поэтому всякий верующий в меня не погибнет, но будет жить вечно. 우리가 영원한 생명을 준비하고 있으면 그것을 소유하고 있으면 정말이 언제 오든 상관이 없다라는 겁니다. А поэтому, когда мы подготовимся, когда мы будем держаться за вечную жизнь, тогда для нас ничего не будет проблемой. 자, 그렇기 때문에 우리는 이렇게 영적으로 준비되는 신앙생활을 해야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что мы с вами непременно уже приготовлены в духовном плане в нашей жизни веры. 자, 오늘 본문은 이러한 여러 가지 종말의 징조 중에서 몇 가지 우리에게 아주 중요한 것을 설명하는데 이 세 가지를 잘 깨닫고 준비해야 된다라는 얘기를 하고 있습니다. В ключевых стихах говорится о многих знамениях конца, но есть 3 основные, которые мы должны уразуметь и к которым мы должны подготовиться. 그러니까 종말 시대, 종말이 언제부터 언제냐면 예수님께서 승천한 날로부터 주님이 다시 재림하는 날까지를 종말 시대라고 하는 겁니다. Эпоха конца – это эпоха от вознесения Иисуса на небеса и до того момента, когда Он придет второй раз. 그래서 초대교회부터 지금 우리까지 이후의 세대까지는 종말 시대에 포함되는 겁니다. И поэтому время ранней церкви, наше время и время следующих поколений – это эпоха конца. 이 종말 시대는 세 가지 특징이 있다라는 거예요. Есть 3 особенности эпохи конца. 하나는 뭐냐? 우상 숭배가 계속 일어날 것이다라는 거예요. Первое говорится о том, что постоянно люди будут поклоняться идолам. 오늘 14절에 보니까 멸망에 가증한 것이 서지 못할 곳에 선 것을 보거든 이렇게 이제 그런 사건이 일어나거든. 야, 이게 종말 시대의 특징이구나 알라는 거예요. В 14 стихе, когда же увидите мерзость запустения, то есть это говорится о том, что вы должны знать, что настала эпоха идолопоклонства. 자, 이게 실제적으로 언제 일어났냐면 우리가 잘 알고 있는 알렉산더 대왕이 죽은 이후에 그가 다스렸던, 그가 정복했던 나라는 크게 세 개 나라로 갈라집니다. И знаете, когда это произошло после смерти Александра, тогда страна разделилась на 3 части. 알렉산더는 33살의 젊은 나이에 죽었기 때문에 자녀가 없었어요. 그래서 그가 통치했던 나라는 그의 부하들이 그의 아주 장군들이죠. 그 자기가 가장 총애하고 신뢰했던 장군 3명이 나라를 3개 나라로 나눠서 다스렸습니다. Получается, вот сам Александр, он умер в очень молодом возрасте, ему было 33 года, он не оставил наследников, и поэтому генералы, которые были в этой стране под его руководством, это 3 человека, из-за них страна разделилась на 3 части. 우리가 그 교회 뭐 중세 역사에서 배운 것처럼 셀주쿠스 뭐 이런 거죠. 이렇게 이 셀주쿠스 이런 것들이 다 그 알렉산더 대왕의 부하들 이름이거든요. 그 중에 안티오쿠스라는 부하가 있는데 이 안티오쿠스가 통치하는 땅이 어디냐? 이스라엘을 포함한 수리아 땅을 통치했습니다. 안티오쿠스가.
Чтобы, знаете, по истории, что вот страна поделилась, там были также селевкиды, и также вы знаете, что вот поднялся такой император, как Антиох, он, значит, правил всей Сирией. 근데 이 안티오쿠스 4세가 어떤 사람이냐면 이 사람은 헬레니즘은요 그리스 로마 신화입니다. 그리스 로마 쪽의 신화를 신봉하는 사람이었어요. И вот этот Антиох IV, он был сторонником эллинизма. 그가 예루살렘에 와서 보니까 예루살렘은 그런 종교를 믿는 게 아니고 하나님을 믿는단 말이에요. 그러니까 이 안티오쿠스가 어떻게 했냐면 예루살렘 성전 안에다가 제우스 신전을 딱 세워놨어요. Вот Антиох IV, когда он пришел в Иерусалим, он увидел, что там люди верят в Бога, они поклоняются эллинизму. И что он сделал? Он поэтому в Иерусалимском храме поставил статую Зевса. 그리고 안식을 못 지키게 하고 성경을 읽지 못하게 하고 그리고 돼지고기로 제사를 드리도록 이렇게 아주 법을 강력하게 만든 이런 왕이 안티오쿠스 4세였어요. И говорится, что он запретил соблюдение субботы, чтение Библии. Также он, значит, принес жертву свинину. 이것 때문에 이스라엘에 큰 환란이 일어났는데 그게 바로 마카비 전쟁의 시작이 이것 때문에 생긴 겁니다. 이런 사건들이 예수님이 예언한 이후에 한 3, 40년 후에 이런 일들이 일어났거든요. 그러니까 성경의 예언이 말씀이 그대로 성취되는 거예요. И вот из-за этого события начались большие страдания в Иерусалиме, и все это привело к Маккавейской войне. И вот об этом событии также сам Иисус пророчествовал. И в Библии говорится о том, что это пророчество исполнится. 사실 이 멸망에 가증한 것이 성전에 서는 날 말세가 온다라고 얘기한 최초의 사람은 다니엘이옵니다. На самом деле, первым человеком, который сказал, что когда в церкви появится мерзость запустения, тогда придет конец, был Даниил. 다니엘서는 세 곳에 이것이 나와요. 다니엘서 9장 27절, 11장 31절, 12장 11절에 보면 이 신전, 우상 숭배에 대한 경고를 하는 얘기가 나옵니다. А если вы прочитаете Даниил 9:27, 11:31, 12:11, Даниил здесь предупреждает о идолопоклонстве. 실제로 이제 이러한 일들은 예수님 당시에도 이미 일어났던 거죠. 그런데 이건 지금도 일어나고 있다는 겁니다. На самом деле, даже во времена Иисуса все такие события происходили, и сейчас продолжается то же самое. 지금도 교회 안에는요. 우상 숭배가 사실 보이지 않게 계속 일어나고 있다는 거예요. А в настоящее время в церквях, конечно, этого как бы не видно, но на самом деле многие поклоняются идолам. 여러분 우리가 신비주의 이런 것들은요. 다 우상 숭배입니다, 사실은. Мистицизм – это тоже идолопоклонство. 프리메이슨에서 말한 접신운동 이게 교회 안에 들어온 거예요. 그게 신비운동을 추구한다. 이게 우상 숭배하는 겁니다. Масоны сейчас ведут движение по вселению духов. На самом деле все это сейчас невидимым образом проникло внутрь церкви. 명상과 주술, 뭔가 막 외우고 암송하고 사실 이런 것들은요. 이게 뉴에이지 운동의 특징입니다. Также в церквях сейчас занимаются движением медитации, магии. Все это является особенностью движения «Новая эра». 물질주의, 성공주의, 인본주의 이거는 유대인 공동체, 유대인 종교의 특징입니다. 이게 교회 안에 다 들어와 있다라는 거예요, 지금. Материализм, потом гуманизм, потом англиканская епископальная церковь. Все это сейчас проникло внутрь церкви, а это есть идеология иудеев. 우리도 모르게 우상 숭배에 빠질 수 있습니다. А мы сами, не замечая того, можем впасть в идолопоклонство. 근데 이게 왜 문제냐? 이게 인간의 12가지 근본 문제, 절대 영적 문제 해결할 수 없다는 거예요. А почему это является проблемой? Потому что через все это никаким образом невозможно решить 12 фундаментальных проблем человека. 오직 복음이 아니면 우상 숭배하게 되는 거예요. Если не только благая весть, тогда человек непременно поклоняется идолам. 이게 오직이라는 단어가 굉장히 중요합니다. Поэтому слово «только» имеет очень важное 하나님이 значение. 오죽하면 이 우상 숭배한 걸 뭐라면 간음한 것이다 이렇게 얘기하는 거예요.
И поэтому, когда мы сосредоточены на только, тогда идолопоклонство для нас является мерзостью. 여러분, 예수님이 이르는 나는 신랑이고 넌 신부다 이렇게 얘기하잖아요. 그런데 그 신랑 신부라는 그 부부적인 관계로 얘기를 하는 겁니다. 주님은 우리의 신랑이고 나는 신부다. 근데 신부인 내가 우상 숭배하는 것은 마치 다른 남자를 만나는 가늠하는 것 같은 그러한 문제다 이렇게 얘기하고 있는 겁니다. А вот сам Иисус сказал, что я жених, а ты невеста. Здесь говорится о супружеских отношениях. И поэтому, если я, как невеста, занимаюсь прелюбодеянием, это значит, есть мерзость. 이게 성도들이 점 보고 막 이런 거 있잖아요. 이게 전부 다 우상 숭배하는 거고 이게 가늠하는 겁니다, 영적으로. В духовном плане можно сказать, что это есть идолопоклонство. 근데 이걸 예사로 하거든요. 그게 마치 바람 피는 걸 예사로 하는 사람 같은 거예요. 이게 심각한 문제고 그게 가정을 깨는 가장 첫 번째 요인 아닙니까? Ну, конечно, многие думают, что здесь просто предположение о том, что люди будут там изменять друг другу, будут неверными друг другу, но на самом деле это очень серьезная проблема. 뭐라고 하냐면 이 우상 숭배하면 3, 4대가 망할 것이다 이렇게 얘기합니다. О чем говорит нам Библия? Что тот, кто будет поклоняться идолам, до третьего, четвертого поколения будет терпеть поражение. 여기에 14절, 15절이 되게 재밌어요. 그때에는 이 우상 숭배가 한참 일어날 때에는 산으로 도망하라. 이게 무슨 얘기예요? 들판에 있다간 다 죽는다 이거예요. 그리고 지붕에 있는 자는 내려가지 말고 지붕에 숨어 있으라는 거예요. 그리고 집안에 무엇을 가지러 들어가지도 말라. 이게 뭐 재앙이 가만두지 않을 것이다. 우상 숭배는 다 망한다 이 말이에요. В стихах говорится об очень интересном. Здесь говорится, что когда будет идолопоклонство, тогда находящиеся добегут в горы, а кто на кровле, тот не сходи в дом, не входи взять что-нибудь из дома своего. Это значит, что бедствие не пройдет мимо кого-то, а всех затронет. 16, 17, 18절에 보면요. 표현이 굉장히 아주 리얼합니다. 뭐냐면 밭에 있는 자는 겉옷을 가지러 뒤돌아 가지 말고 아이벤 사람과 젖먹이 자들도 화가 있을 것이며 그 날이 겨울에 일어나지 않도록 기도하라 이렇게 얘기합니다. 16, 17, 18 стихи. «Кто на поле, не обращайся назад взять одежду свою, горе беременным и питающим сосцами в те дни. Молитесь, чтобы не случилось бегство ваше зимою». 우상 숭배하면 후대, 미래 없다 이 말이에요. Это говорится о том, что если вы будете поклоняться идолам, то нет будущего. 뭐 우리는 아이 배고 출산해서 다음 세대 기대하지만 희망 없을 것이다. 우상 숭배하면 다 망할 것이다. 이 말을 하고 있는 겁니다. Ну, здесь говорится о том, что, конечно, женщины беременеют, потом имеют надежду на будущее, но тот, кто будет заниматься идолопоклонством, не имеет никакой надежды. У такого человека нет будущего. 그래서 어떤 의미에서요. 성경에서 보면 하나님이 가장 싫어하는 게 뭐냐? 우상 숭배라고 보면 됩니다. Можно сказать, что для Бога самое неугодное – это идолопоклонство. 근데 성도들이 가장 쉽게 빠지는 게 뭐냐? 우상 숭배예요. Но, с другой стороны, верующие во что быстрее всего впадают? Именно в идолопоклонство. 재밌는 건요. 성경에 보면 잘 보셔야 됩니다. 물질도 우상이라고 나와요. Поэтому Библию тоже внимательно надо читать. В Библии говорится, что материальное – это тоже идолопоклонство. 하나님보다 돈을 더 사랑한다? 우상 숭배하는 거예요. 그럼 망한다는 거예요. Если вы любите деньги больше, чем Бога, это идолопоклонство, поэтому вы придете к погибели. 그러니까 우리는 이 우상 숭배라는 것을 굉장히 중요하게 생각한다. 모든 축복의 근원은 하나님이며 복음입니다. Поэтому мы хорошо должны подумать об идолопоклонстве, потому что источник всех благословений – это Бог и благая весть. 우상 숭배하는 사람 특징이 뭔지 아세요? 그 우상 숭배를 통해서 내게 행복을 얻어보려고 하고 축복을 얻어보려고 하고 뭔가 거기에서 인생 문제 해결을 하려는 게 우상 숭배의 목적이거든요. 망한다는 거예요. А знаете, что является особенностью идолопоклонства? Потому что люди через идолопоклонство желают обрести какое-то счастье, какое-то благословение, какое-то решение своих проблем. Но делая все это, наоборот, приходит к погибели. 그러면서 오늘 본문 13장 7절로 8절에 보니까 두 번째입니다. 재앙 시대가 올 것이다. И второе
в 7-8 стихах говорится, что настанет эпоха бедствия. 난리와 난리, 전쟁과 지진, 기근 이런 재난이 계속 일어날 것이다. Говорится, что постоянно будут приходить следующие бедствия, военные слухи, войны, землетрясения, голод. 어제 러시아에서 그 뭐 공연 보러 갔다가 졸지에 수십 명, 수백 명이 죽었어요. 이런 재난들이 계속 일어날 거라는 거예요. А вчера в России также был случай, что многие люди погибли. И говорится, что постоянно будут происходить такие бедствия. 근데 이 재난이 어떻게 오느냐? 도둑처럼 온다는 거예요. 예상치 못하게 온다는 거예요. А такие бедствия будут приходить как тать. То есть даже никто не сможет предположить это. 미국도 옛날에 그 쌍둥이 빌딩 무너지는 거 보세요. 그럼 예상치 않았던 겁니다. 그렇게 미국이 준비를 잘했는데 그냥 당하는 거예요. 이런 일들이 앞으로도 계속 일어날 것이다. Вот вспомните, да, в Америке события, когда разрушились две башни-близнеца. Кто думал об этом? Никто даже не мог об этом представить. Вот такие постоянно бедствия будут происходить. 사람들이 굉장히 착각하는 게 있는데 이런 재앙을 우리가 교육으로 막을 수 있다. 이런 생각을 하거든요. 또는 뭐 과학으로, 제도로, 법률로, 양심으로, 도덕으로, 윤리로 절대 막을 수 없습니다. Вот люди часто заблуждаются, они думают, что образованием, наукой, системой, законом, совестью, моралью, этикой можно остановить эти бедствия. На самом деле это абсолютно невозможно. 배운 자의 가장 큰 어리석은 바로 자신들이 알고 있는 것이 시대 재앙 막을 거라고 생각하는 겁니다. А глупость человека, который учится, это то, что он думает, что своими знаниями он может остановить эпоху бедствий. 만물을 지배하고 창조하고 통치하시는 하나님이 아니면 이 재앙은 막을 수가 없어요. А если не Бог, который управляет этой страной, который господствует над всем сущим, то невозможно никаким образом остановить бедствие эпохи. 성경에 보면 하나님이 그리스도에게 하늘에 있는 것, 땅에 있는 것, 땅 아래에 있는 것 다 지배할 수 있다라고 하거든요. 그 이름의 권세를 그리스도가 가지고 있습니다. 이 비밀을 알고선 재앙 막을 수 없다. В Библии говорится, что только Иисусу дана власть управлять над всем, что на небе, что на земле. Только Его именем можно вести такую силу, и только Его именем можно остановить эти бедствия. 또 세 번째 나타난 증거가 뭐냐? 오늘 보면 5절, 6절에 나옵니다. 사람들의 마음을 미혹하는 미혹의 시대라라는 겁니다. И третье, какое появится знамение, 5-6 стихи, говорится о том, что будет эпоха заблуждения. 자, 오늘 21절에도 얘기합니다. 그때 어떤 사람이 너에게 말하여 보라 그리스도가 여기 있다 보라 저기 있다 믿지 말라. 거짓 그리스도와 거짓 선지자들이 일어나서 우리를 미혹한다. 이렇게 얘기하고 있습니다. 21-22 стихи. Тогда, если кто вам скажет, вот здесь Христос, или вот там, не верьте, ибо восстанут Христы, лжепророки, и дадут знамения и чудеса, чтобы прельстить. 정말 사람들마다 이렇게 하면 인생이 행복합니다. 저렇게 하면 축복이 옵니다. 이렇게 말하는 사람이 세상에는 그냥 너무 많아요. 사람들을 여기에 미혹당하는 겁니다. Очень много людей, которые думают, что если я сделаю так, я буду счастливым, если я сделаю по-другому, я буду благословенным. Это значит, что люди так обольщаются, находятся в заблуждении. 복음이 뭐냐면 복된 소식이거든요. 그러니까 사람들에게 기쁜 소식. 야, 네 문제 이렇게 하면 해결돼. 너 이렇게 하면 네 문제는 끝나. 이렇게 복음이라고 말해주는 게 있는데 다 거짓 복음이요, 다른 복음이요, 틀린 복음이다 이런 얘기. На самом деле Евангелие это что? Это благая весть, это радостная весть. Но в мире люди заблуждаются, когда им говорят, что ты поверишь, решатся все твои проблемы. Таким образом все впадают в эти заблуждения. 이런 틀린 복음에 미혹당하면 인생은 끝납니다. А когда человек находится под влиянием такой неправильной, другой такой вести, можно сказать, что его жизнь на этом заканчивается. 여러분 신천지에 누가 가는지 아세요? 여호와 증인에 누가 갑니까? 하나님의 교회, 몰몬교 누가 가냐면요. 기존 성도들이 거의 다 갑니다.
Вот как вы думаете, какие люди идут в организацию «Новое небо», «Новая земля» или там становятся свидетелями Иеговы или попадают в мормонскую церковь? Это те люди, которые раньше ходили в церковь. 뭐 어떤 경우는 아예 타종교로 가는 사람도 있죠. 왜 가죠? 거기에 행복이 있을 거라고 여기고 가는 거거든요. А почему люди идут в эти организации, в эти деноминации? Потому что они думают, что там они смогут обрести счастье. 미혹의 시대라는 겁니다. Настала эпоха заблуждения. 그래서 베드로후서 3장 17절 이렇게 말씀하고 있어요. А 2 Петра 3:17. 사랑하는 자들아 너희가 이것을 미리 알았은즉 무법한 자들이 미혹에 이끌려 너희가 굳센 데서 떨어질까 삼가라 이렇게 얘기합니다. Итак, вы, возлюбленные, будучи предварены, всем берегите, чтобы вам не увлечься заблуждением беззаконников и не отпасть от своего утверждения. 무법한 자가 미혹할 거라는 거예요. 그러니까 무법이 뭡니까? 하나님의 법에 아무 관심 없는 자들이 너희들을 미혹할 텐데 거기에 걸려들지 않도록 굳세게 준비하고 된다. 이렇게 얘기하고 있습니다. Берегитесь, чтобы вам не увлечься заблуждением беззаконников. Поэтому говорится, что нужно готовиться. 이제 종말 시대를 보는 눈이 있어야 돼요. 야, 이 종말 시대는 우상 숭배가 범람할 것이고 온갖 재난이 범람할 것이고 미혹이 범람하겠구나. 이걸 알고 있어야 됩니다. Вы должны открыть глаза на эпоху конца. Вы должны знать, что настала эпоха заблуждения, что люди находятся в эпохе бедствий. 이 종말에 대비해서 우리에게 주신 말씀이 있습니다. Есть то слово, которое дано нам, чтобы мы могли подготовиться к концу. 우리 23절 다 같이 읽어볼까요? 오늘 본문 마지막 절 시작. 너희는 삼가라. 내가 모든 일을 너에게 미리 말하였노라. 아멘. 23 стих. Вы же берегитесь. Вот я наперед сказал вам все. 성경은요. 우리에게 일어날 일들, 우리가 당할 재난과 저주 미리 다 말해줬다라는 얘기입니다. Здесь говорится о том, что все проклятия, бедствия, с которыми мы сталкиваемся и столкнемся, уже об этом было пророчество в Библии. 고린도전서 10장 11절 이렇게 말씀하고 있어요. 그들에게 일어난 이 일들은 본보기가 되어 또한 말세를 만난 우리들을 깨우치기 위하여 기록된 것이다. 1 Коринфянам 10:11. Все это происходило с ними как образа, описанного наследия нам, достигшим последних веков. 여러분 렘넌트 7명 왜 이게 중요하냐면 이게 이 말세를 살아가는 우리들에게 본보기가 된다는 거예요. 야, 저들은 저 유혹을 이렇게 이겼구나. 저 재난을 이렇게 이겼구나. 그들은 저 미혹의 시대를 이렇게 이겼구나를 우리에게 알려준다라는 거예요. 7 библейских ремнантов для нас имеют очень важное значение. Почему? Потому что их жизнь описана нам как образы и дана нам наставление, чтобы, смотря на них, мы видели, как они справлялись с эпохой бедствия, с эпохой заблуждений, как они побеждали в этом. 환경이 어렵다고 거기에 상처받아가지고 무너지는 사람 많거든요. 모세를 보라. 환경이 문제가 되냐. 요셉을 봐라. 다니엘을 봐라. 그게 뭐가 문제되냐. 본보기가 되는 거예요. 우리에게 거울이 되는 거란 말이에요. 우리는 이걸 보고 깨달아야 되거든요. 근데 이걸 잘 모른단 말이에요. 사람들이. 이게 문제입니다. Очень много людей, которые получают раны из-за каких-то обстоятельств. Но вы посмотрите на Моисея, на Иосифа, Даниила, в каких бы они обстоятельствах ни находились, они всегда все преодолевали. И их жизнь дана нам как образы, как зеркало. 억울하다고 막 복수하려고 하고죠. 힘들다고 우상 숭배하자. 그러면 망한다는 얘기예요. 그 성경을 잘 보라는 거예요. 그때 그들은 어떻게 승리했는가. Мне обидно, я отомщу, мне очень плохо, я буду поклоняться идолам. Если вы будете делать так, придете к погибели. Посмотрите, что делают верующие в Библии. 그 렘넌트들 이렇게 7명 성경의 인물을 보면요. 우리 같으면 거의 상처 속에서 거의 좌절 속에서 아마 거의 우상 숭배하다가 이러다가 망할 거예요. 그들은 그렇게 하지 않았다라는 거예요. 잘 봐야 된다는 겁니다. Хорошо, посмотрите на 7 библейских ремнантов. Вот если бы мы находились в ситуациях, в их обстоятельствах, в их положениях, наверное, мы бы все погибли из-за своего отчаяния, из-за своего бессилия. Но они же так не поступали.
에베소서 6장 13절로 19절에서 그래서 뭐라고 나오냐면 그러므로 너희는 전신갑주를 취하라 이렇게 나옵니다. К Ефесянам 6, 13, 19 говорится, облекитесь во все оружие Божие. 그러면서 악한 날에 너희가 능히 대적하고 모든 일을 행한 후에 서기 위함이다 이렇게 말하고 있어요. Дабы вы могли противостоять в день злой и все преодолев устоять. 이 악한 날이라는 것은 종말 시대를 말하는 거예요. 이 종말 시대는 사실 악한 시대예요. 이 시대에 너가 승리하기 위해서 너희가 영적으로 무장을 하라 이렇게 말하는 거죠. День злой – это конец эпохи, и поэтому говорится, что чтобы все это преодолеть, поэтому духовно надо вооружиться. 그래서 종말 시대를 살아가는 우리는요 하나님의 말씀으로 무장을 해야 할 줄로 믿습니다. Мы с вами живем в последние времена, поэтому нам нужно вооружиться Божьим Словом. 그리고 베드로전서 1장 18절로 21절에 이렇게 말씀하고 있어요. 1 Петра 1, 18, 21. 말세 때에는 반드시 우리를 위하여 그리스도가 나타났다 이렇게 말하고 있어요. Говорится, что в конце света ради нас непременно Христос явится. 그래서 말세 때 우리가 붙잡아야 할 게 뭐냐? 그리스도라는 거예요. Поэтому в последние времена, за что мы с вами должны держаться? Мы должны держаться только за Христа. 그러면서 베드로후서 3장 18절에 이렇게 말씀하고 있습니다. 2 Петра 3, 18. 오직 우리 주 곧 그리스도 예수의 은혜와 그를 아는 지식이 자라가라. 영광이 이제 영원한 날까지 그들에게 있을지어다. 이렇게 나옵니다. Но возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа, Ему слава и ныне в день вечный. 그러니까 예수 그리스도의 그 은혜와 그를 아는 지식이 날마다 성장해야 우리의 인생이 어떻다고요? 영원한 날까지 살아있을 것이다. 이렇게 말하고 있습니다. Только возрастая каждый день в благодати и познании Господа нашего Иисуса Христа, мы можем оставить все свои заблуждения. 복음을 대충 신앙생활 대충 그러면 우리의 삶은요 계속 미혹당하고 제한항에서 시달리다 간다니까요. 이거 끝내야 됩니다. Если мы будем держаться за благую весть поверхностно, если мы будем вести верующий образ жизни поверхностно, то бедствия постоянно будут сходить на нас, постоянно мы будем находиться в заблуждениях. Всему этому нужно положить конец. 예수 그리스도의 그 은혜와 지식이 그 그리스도를 아는 지식이 내 안에 풍성하게 임해야만이 말세에 승리할 수 있는 줄로 믿습니다. Только тогда, когда на нас в обилии сойдет благодать и познание Господа нашего Иисуса Христа, тогда в последние дни мы будем побеждать. 그러면서 마가복음 13장 33절로 37절에 뭐라고 얘기했냐? 깨어 있어라 이렇게 말하고 있습니다. Поэтому Марка 13, 33, 37 говорится «бодрствуйте». 여기에 보면 이런 말씀이 있어요. 천지는 없어지겠으나 내 말은 없어지지 아니하리니 주의하여 깨어 있으라 이렇게 얘기하고 있어요. Небо и земля придут, но слова мои не придут. Молитесь, бодрствуйте. 그 36절에는요. 너희가 자는 것을 보이지 않도록 깨어 있어라 이렇게 얘기하고 있어요. 36 стих. Бодрствуйте, чтобы, придя внезапно, не нашел вас спящими. 여러분 우리가 영적으로 깨어 있으려면 세 가지를 반드시 알아야 돼요. Для того, чтобы духовно бодрствовать, мы должны запомнить 3 момента. 말씀은 어떻게 흘러가고 있는가를 알고 있어야 돼요. Нам с вами нужно знать течение слова. 구약 시대에 그리고 신약 시대에 지금 우리의 말씀은 하나님의 말씀은 어떻게 흘러가고 있는가, 무엇을 지향하고 있는가 깨어 있어야 됩니다. В ветхозаветные времена, в новозаветные времена, сейчас какое течение слова? Мы должны знать об этом, мы должны бодрствовать. 지금 우리가 하나님 말씀을 잘 보면요. 전 세계 2, 3, 7, 5천 종족 살리는 세 가지 뜰을 세우는 이런 말씀의 흐름이 있어요. 이 말씀의 흐름에 깨어서 인도받아야 할 줄로 믿습니다. Сейчас течение слова заключается в том, что мы должны поставить по всему миру 3 церкви, церковь с 3 дворами для спасения 237 стран. 두 번째 깨어 있는 것이 하나 뭐냐면 기도의 응답이 어떻게 일어나는지를 볼 수 있어야 돼요.
считаю, второе, в чем мы должны с вами бодрствовать, мы должны правильно видеть, как мы получаем ответы на молитвы. 아무거나 기도 응답이라고 그러다 보면요. 그 기도하다가 자가 시험 드는 사람도 있어요. 기도 응답이 어떻게 흘러가는 게 기도 응답인지 볼 수 있어야 됩니다. Есть люди, которые из-за ответов на молитвы искушаются, и поэтому мы с вами должны уметь видеть, как мы с вами получаем ответы на молитвы. 가끔 이런 얘기 있어요. 목사님 좀 기도했는데 아무 응답이 없던데요. 도대체 기도를 어떻게 했길래 그러냐고 물어봐야 돼요. 기도를 어떻게 했길래 응답이 없습니까? 이걸 찾아내야 됩니다. О, пастор, я постоянно молюсь, но у меня нет ответов. Тогда спросите, а каким образом вы молитесь? 예수님이 그랬잖아요. 무엇을 먹고 마시고 입을까 그 기도하지 말라고. 아니 기도하지 말라는 기도를 열심히 해놓고서 왜 응답이 없냐고. 기도 응답 잘못 알고 있는 거예요 지금. Сам Иисус сказал, не молитесь, не спрашивайте у Бога то, во что одеться, что попить, что покушать. А люди, наоборот, делают то, что Иисус сказал не делать, и потом жалуются, что не получают ответы на молитвы. 한나가 기도 열심히 했는데 응답이 없었어요. 왜 응답이 안 오는지를 한나는 빨리 캐치했잖아요. 이거 내가 기도 잘못하고 있었구나. 기도 응답의 흐름을 알고 바꿨잖아요. 그걸 알아야 됩니다. Вот Анна, она тоже молилась и не получала ответ, но она быстро уразумела, почему она не получает ответ. 너희는 먼저 그의 나라를 구하라 그러잖아요. Ищите же прежде Божьего Царства и правды Его. 내가요 하나님의 뜻을 위하여 기도해 본 적이 없다면 나는 기도를 시작도 안 해본 거예요. Если я ни разу не молился за то, чтобы познать Божью волю, это значит, что я вообще даже не начал молитву. 아니 교회를 30년 다녔는데 기도 내용을 듣고 이방인들하고 똑같은 기도를 계속 하고 있었으면서도 뭐라고 하냐면 나는 기도 응답이 없었다는 거예요. 근데 그런 사람에게 응답이 왔다고 합시다. 그게 더 문제예요 나중에는. 그거 보통 심각한 문제 Есть 아닙니다. люди, которые на протяжении 10 лет ходят в церковь и молятся языческой молитвой, а потом говорят, почему у меня нет ответа на молитву. Но если в жизни такого человека придет ответ на молитву, тогда у него еще большая будет проблема. Поэтому нужно понимать, почему не приходят ответы на молитву. 우리가 진짜 그의 나라와 의를 구하는 중에 하나님은 우리가 할 것을 다 알고 계십니다. 하나님은 필요를 따라 우리에게 채워주시는 줄로 믿습니다. Нам нужно искать только Божьего Царства и правды Его. Об остальном Бог все знает, и Бог непременно все восполнит. 그래서 건강 달라고 기도하지 마시고 전도 열심히 해보세요. 하나님이 건강은 덤으로 주십니다. Поэтому не молитесь за свое здоровье. Когда вы начнете проповедовать, тогда Бог даст вам еще больше здоровья. 돈 달라고 하지 마시고 선교에 집중하세요. 하나님 거기에 필요한 경제를 주실 것입니다. Не переживайте за финансы, за деньги. Когда вы сосредоточитесь на миссионерстве, тогда Бог даст вам все необходимое. 인간관계가 저는 복잡하고 생각하지 마세요. 2, 3, 7, 5천 정도 살리는데 방향을 틀어보세요. 다 사람들 수용하고 받아들일 수 있고 아무 문제 없습니다. Ой, человеческие отношения такие сложные. Даже не думайте об этом. Подумайте о том, как евангелизировать 237 стран. И тогда вы сами увидите, что в этом ничего сложного нет, но вы начнете принимать, превосходить всех людей. 전체 숲을 보는 눈이 없으니까 나무 한 그루 못 잡고 맨날 싸우는 거예요. 그거 전체를 놓고 보면 아무 문제도 안 됩니다. 그 눈을 떠야만이 인간관계도 다 풀리는 겁니다. 이 눈을 열기를 주의는 축원합니다. Вот есть люди, которые, они не видят в общем весь лес, а смотрят только на одно дерево. Это значит, что люди, они смотрят на всех людей, а смотрят только на одно. Поэтому они не могут ничего сделать. 가장 바보 같은 사람이 내 마음에 100% 맞춰줄 사람을 찾고 있거든요. 지구상에 그런 사람이 있겠습니까? 본인이 죽지 않고는 없어요. 천국 가서 만나세요, 그런 사람을. 살아있는 동안에는 그런 사람은 만날 수 없는 겁니다. 아무 문제 없는 거예요. 다윗이 사울왕 때문에 할 일을 못했습니까? 뭐입니까? 아무 상관없이 자기 길 가는 거예요. 그러면 그들이 다 협력하여 하나님의 나라를 이루는 데 도움이 되는 겁니다. Вот самый глупый человек – это тот человек, который ищет человека, подходящего ему. Он самый глупый. Почему? Потому что на этой земле, в жизни, вообще не будет такого человека, который бы подходил нам. Только в Небесном Царстве можно встретиться с таким человеком. Вот посмотрите на царя Саула.
Он постоянно также искал таких людей. Но что произошло? Такие люди, они необходимы для того, чтобы совершать Божьи дела. 그래서 전도의 흐름을 놓치면 안 돼요. Нельзя упускать течение проповедования. 나는 나의 전도를 어떻게 하고 있는지 이것을 놓치고 있으면요. 깨어 있는 사람이 아닙니다. 그 잘못하면요. 잠자는 거예요. 큰 문제 옵니다. Поэтому, если вы не знаете, как вести мое проповедование, тогда это значит, что вы спите, это значит, что вы не бодрствуете. 여러분 세 가지 뜰은 나의 전도를 거기서 찾으라는 거예요. В 3 дворах нужно найти мое проповедование. 세 가지 뜰은 나의 기도를 거기서 찾으라는 거예요. Также в молитве мы должны найти мои 3 двора. 그곳에서 나의 말씀을 찾으라는 겁니다. В этом нужно найти мое слово. 금토일 시대는 이게 일을 주는 게 아니에요. 거기서 나의 전도를 찾는 겁니다. 금토일 시대에서. 이 흐름을 못 보는 경우를 보면 답답하더라고요. 이걸 알아야 됩니다. Вот эпоха пятницы, субботы, воскресенья нужна не для того, чтобы у нас появились, наоборот, какие-то дела, но через это мы должны найти свое, а люди этого не делают, сложно из этого. 그 응답 속에 있는 사람은 시험 안 들어요. А люди, которые находят свое, они не искушаются. 그러니까 그 응답을 이해 못하니까 자꾸 누가 어떠네, 저 사람이 어떠네, 맨날 그 얘기만 하고 있는 거예요. 그거 죽을 때까지는 안 끝납니다. 그 내가 얘기해줘. 천국 가서 만나세요. 완전한 사람을. 그전에는 안 끝나요. Есть люди, которые постоянно жалуются на кого-то. Это значит, что они не получили ответы. До своей смерти они не найдут такого человека, который бы подходил им. Такого человека можно только встретить в небесном царстве. 그래야만이 하나님의 나를 이 시대의 영적인 서밋으로 이 시대의 하나님 나라를 이룰 주역으로 하나님은 쓰시는 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог непременно нас будет использовать в своем деле главными героями, духовными саммитами. 저는 가끔 이 단어가 되게 마음에 들어요. 개는 짖어라, 기차는 간다요. Есть такое выражение, что вот собака лежит, а поезд идет. 기차가 가는데 개들이 짖는 걸 뭔 영향을 줍니까? 나는 내 갈 길 가는 건데. 그래야 하나님의 나라를 이루고 세계복음화를 이루게 될 줄로 믿습니다. То есть это означает, вот, что поезд идет, как бы он в своем направлении, а собака лает и бесполезно. Это о чем говорит, что мы идем по пути совершения всемирной евангелизации. 32절에 보니까 이렇게 나옵니다. 그날 그때 그는 아무도 모른다. 이렇게 나옵니다. 32 стих. «О дне живом или часе никто не знает». 심지어는 천사도 모르고 아들도 모르고 오직 아버지만 아신다. 이렇게 얘기하고 있어요. Не ангелы небесные, не сын, но только Отец. 왜 예수님이 나는 모르고 하나님은 안다 이렇게 했을까요? Как вы думаете, почему Иисус сказал, я об этом не знаю, но знает только Отец? 이유가 있어요. 예수님 제자들이 예수님은 알 거니까 알려주세요 하고 계속 따질까봐 아예 나도 몰라 그러면서 모르는 게 약이야 이 얘기죠. 깨어 있으면 돼. 준비되어 있으면 아무 상관없어 이 말씀을 하고 있는 겁니다. Ну, на это тоже есть причина. Если бы Иисус сказал, что я знаю, когда этот день настанет, тогда его ученики бы там замучились, сказали, когда это будет. Поэтому он сказал, я не знаю об этом. И поэтому он говорит, готовьтесь и бодрствуйте. 그래서 우리가 할 일이 뭐냐? 사도행 1장 8절이요. 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘, 유다, 사마리아 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되는 것이다. Поэтому что мы с вами должны делать? Деяние 1.8. Но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее, Самарии, даже до края земли. 세계복음화의 언약을 가지고 가는 여러분은 그날과 그때 알 필요도 없고 알 이유도 없습니다. Так как вы держите за завет всемирной евангелизации, то вам не нужно даже знать, в какой день, в какой час это настанет. 마태복음 25장 1절로 13절에 나오는 이 다섯 처녀의 비유에서 말씀하는 것처럼 기름을 준비하면 끝나는 거예요. Матфея 25, 1 от
13, это притча о 10 евро. Достаточно приготовить только масло. 이 기름은 그리스도를 상징하고 있는 겁니다. А масло символизирует Христа. 그래서 이 복음을 가지고 있으면 아무것도 문제되지 않는다. А поэтому, когда у нас будет благая весть, тогда ничто для нас не будет проблемой. 그래서 이 복음을 가지고 복음을 전하는 1천망대를 전 세계에 세우는 일에 우리가 집중하고 응답받아 가야 할 줄로 믿습니다. И поэтому нам с вами нужно взяться за благую весть и сосредоточиться на том, чтобы получить ответ в виде утверждения 1000 башен. 그래서 결론적으로 절대망대를 우리는 세우는 신앙생활을 지금부터 새롭게 시작해야 할 줄로 믿습니다. И в заключение нам с вами заново надо начать вести жизнь веры, утверждающей абсолютную башню. 목회자의 절대망대는 뭐냐면요. 강단에서의 절대망대를 세우는 겁니다. Абсолютная башня пастора – это утверждение абсолютной башни на кафедре. 그래서 이 강단에서는 딱 세 가지만 외치면 돼요. 오직 그리스도, 오직 하나님의 나라, 오직 성령의 역사. А с кафедры достаточно только провозглашать 3. Это Христос, Божие Царство, переполнение Святым Духом. 중직자는 현장에서의 절대망대를 반드시 세워야 돼요. Лидерам простых верующих на местах действия надо поставить абсолютную башню. 그래서 여러분의 현장에서 여러분은 그야말로 최고의 전도자로의 응답을 받아가야 합니다. Поэтому вам на ваших местах действия нужно получить ответ самого лучшего благовестника. 현장에서 절대 무너지지만 안 돼요. На местах действия нельзя приходить к падению, 현장에서 여러분은 모든 사람을 살려야 합니다. потому что на местах действия вы должны спасти всех людей. 그러니까 여러분 현장은 모든 사람을 이해하고 수용하고 초월하고 그들을 살려라. 현장의 절대망대를 여러분이 가지셔야 됩니다. И поэтому на местах действия вы должны поставить абсолютную башню, чтобы поднимать всех людей, принимать, превосходить, чтобы спасать всех людей. 자, 렘넌트는 미래의 절대망대를 준비해야 돼요. А ремнантам нужно поставить абсолютную башню, чтобы подготовиться к будущему. 지금은 준비하는 시기입니다. 여기에서 반드시 미래를 놓고 준비해야 돼요. А сейчас у ремнантов это время подготовки, поэтому в это время вы должны подготовиться к будущему. 그래서 영적 서밋, 기능 서밋, 문화 서밋의 응답을 지금부터 받으셔야 돼요. А с этого момента нужно получить ответ духовного саммита, саммита таланта и саммита культуры. 저는 이 렘넌트들이 예배와 또 이 훈련이라고 하는 이 흐름만 여러분이 놓치지 않는다면 여러분은 미래를 살리는 절대망대를 갖게 될 줄 믿습니다. Я верю, что если ремнанты не будут упускать течение богослужения и слова, тогда в будущем непременно поставят абсолютную башню. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 종말을 대비하는 절대망대를 세우는 신앙인으로 살아가게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты поставил нас верующие, которые сейчас готовятся к тому, чтобы подготовиться к концу. 어떤 환경, 사건, 문제 속에서 무너지지 않는 살리는 자로 날마다 응답받게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы мы каждый день получали ответ, чтобы мы не падали ни в каких обстоятельствах. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь.